الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allar cúkuriya, foti onorar cúkuriya, añí Muhammad Shohid, Voice of America, Arkanor hóbor. Bormar modé moóntu aiyédde búthor thaimot alok alok zaga ókkolor modé bútholla hissá loibolla MP montiri ókkol tíaibor asé ar tíaibou. Lekin ziyán niki Arkan, ziyánore niki Rakhine Pine hoóde híyanor modé barabari soledde zagar thaim hínor bútore Mog bagir loi Borma hókumor lorai soler. Yar baade de asé zaga híyanor hálot cánti nai. Lekin elekconor búthor uore ki bút óibo noóibo híyan de asé military razir uore loi de asé UAE r si torfóttun fáisala goríbor asé, fáisala gorí baade tarár torfóttun bút di faribó nofaribó ar elekcon komiconor uore ham gorí faribó nofaribó híyanor mutalek kessú hotá tará hoibor asé. Military si bútore raikké de, soli raikké de, endilla zibá niki kakuri minister aziya endilla trainor modé de asé, state ókkolor modé honókkan cánti security asé ki ná híyanor de asé e thaim ibár bútore honókkan fáisala goríyo na. Zibá niki Firansu Yekokwi komiconor okuda Ola Tengor torfóttun goto haliya hotá híyanoré hoó giyé. Endilla Arkanor bútore, kampinor bútore maincór, beci maincór de asé tákemu hísabe hoitó sailé beci takot ola, cókti ola party, zibá niki Rakhine Party, ANP, híbar torfóttun beci mozbut gorí tarár torfóttun kessú hotáre wafes hoó giyé, zinor zoriya tarár bútore afosot kessú mamala mil no hádde héndilla zana za. Firansu Yekokwi komiconor okuda Ola Tengor torfóttun hoódde hondilla Rakhine Pinor zagar bútore búthor hissár babote fáisala goríbor babote cánti asé né nái híyan soónor uore beci zoruri buli hoi hoiyé. Endilla zibá niki Mog bagir, zibá niki Mog party, Rakhine Amyotha Party, zibá niki ANP partyr torfóttun zibá niki Pine Loido Amme, zibá niki Omau Lajor torfóttun bút di faribó hoódde zagar babot. Endilla Kozapru Amme de asé ehón aijjó basi nofarileyó, lekin zagar modé de asé tarár torfóttun endilla beca beci héñza gura nái na beci tokolifot asé buli hoi endilla hotá ekkán hoiyé, ziín niki Arkanor modé hissá loite ar Kozapru goitte ehón honókka de asé Amme ókkol basi nofarir, zinor zoriya tokolifot añárálla hoctho asé. Arkanor modé maramari soler, manúic keéngorí sering goríbo, keéngorí mocora goríbo. Gúri gari de asé Bormar bútore Arkanor hálot nazugot fori giyói. Endilla military hísabe hoitó sailé loincor de asé hefazoti, hefazoti zodi ki no dóri gile komiconor zibá niki búthor babote tarár torfóttun fáisala gorí nofaribó buli hoi Ola Tenge de asé hotá yíanoré hoiyé. Military torfóttun de asé honókkan loincor mú de asé no dóri gile añára keéngorí yíanoré ham gorí faribó. Endilla military hotá hoiyá zimmadar íbar loi telefonor uore sual juab goríbolla goijjíl, lekin híyanoré telefonor uore honókkan wafes zuab diyé de nái. Te ehón endilla hoitó sailé hás gorí ziín niki Arkan Yekokwi Pinor modé asé de búthor babote hissá loite tokolifot asé. Zeddúr ham nozoror modé dahá za foittó héddúr ham aijjó no, mumkin aró bout thaim asé. Yíanor uore de asé military torfóttun honókkan fáisala gorí loi Arkanor babote bútholla mukabela goríbo de héndilla dahá zar. Voice of America hóbor. Fura duniyar modé soledde zibá niki COVID-19 coronavirusor biyaramor elaj, incállah, August macor thaim ibár bútore joldittú joldi fa zaibo buli hoi US, United States of America, US President Donald Trumpor hókumotor thaimot Doctor Anthony Fauci torfóttun cúkkurbare American Parliamentor modé de asé hotá yíanoré pec goijjé. Americanor bútore coronavirus biyaram faradde yían din bodin beci aiyédde thaim híbar modé COVID-19 coronavirusor injection zibá niki kak giyé de asé, incállah faibo buli hoi hoi. Endilla COVID-19 coronavirusor dabare dui kisim torika loi dabare tahkikat goijjé, zeén niki beca beci manúic ókkole de asé sente gorí sai, yíanoré experiment gorí sai baade elajoré de asé kamiyabi torof foóñse de híyan zana, zeén niki US hóbor mutabek. USA President Donald Trumpor hókumotor torfóttun Americanor modé COVID-19 coronavirus biyaramma millionor uore foijjonto foóñse goi, héntu lak foijjonto manúic mori giyói COVID-19 coronavirus biyaram. Americar de asé Doctor Fauci torfóttun, íbar torfóttun toroftún cúkkurbare ziyán niki hotá loi elan goijjé, híyanor modde pec goijjé de hondilla COVID-19 or dase experiment gorónor uore 3 takkar uore foijjonto foóñsai de híyan zana giyé. Yar baade dase ehón COVID-19 coronavirus or dabai, incállah, thaim ibar bútore faibar asé. Ehónor thaimor modde endilla Johns Hopkins College University r modde hódbonti goijjé de héçe dase COVID-19 loi beca beci manúic mori giyói Amerikar. Manúic bec moijjé de héndilla asé. Héndilla British or modde yó June macor age thaimor COVID-19 coronavirus or biyaraimma beca beci bari aiccé de híyan zana giyé. Ar aza no goríballa, aza homa félaballa yó dase hoiyé. E dui háftar ibar bútore British, UK, United Kingdom or dase Prime Minister Boris Johnson híbar toroftún cúkkurbar yó elan gora giyé. Mani, London or modde biyaram beca beci ór, manúic aza homa félaile gom óibo. Ehón dase montu aiyé de híbar modde, thaim híbar modde dui háfta foijjonto dase tará decor dase control gori rakíbo, homot dui háfta foijjonto. Aró dase lockdown diban hoite saá diriya. Toi biyaram bec gori aiyér, toi ehón hálot nazuk. Brazil or Prime Minister Jair Bolsonaro íbar toroftún July 7 tarikor dinor modde COVID-19 biyaram lot fai baade ar híbar ziyán niki fecor modde biyaram dase dóijje. E thaim híbar modde 20 dinor uore foijjonto híbare dabai ocúd elaj goijjé Brazil or president. Yar baade goto haliya cónibare biyaram dase híbar toroftún duro mikká óiye, biyaram to alhamdulillah gom mikká óiye de híyan hoó giyé. Lekin híbar bou, zibá niki Mrs Michelle Bolsonaro, híbar bou tiyó dase biyaram faraiyé buli hoi president or Royal Palace or toroftún bicíbbare elan gora giyé. Zamaittú baade yó bou tiyó dase biyaram faraiyé, mani COVID-19 biyaram íba óiye. Ehónor thaimor modde COVID-19 coronavirus or biyaram elaj duniya agagura faibo hom thaimor bútore, ziyán niki August mac ibar bútore. Endilla bout dec asé, America, Russia, yar baade endilla boro boro Musolman country bútore tiyó dase dabai ibare dase nela diya zibar asé. Incállah, añára beggúne dua goijjum, Allah dase zibá niki ehón COVID-19 biyaram injection hagose toiyar goijjé híba furafuri successful óibolla. Rohingya musolman añárar dec honnán faijjone zani, bafile aiye hádani. Rohingya musolman añárar dec honnán faijjone zani, bafile aiye hádani. Am gasottún am aró hátol gasottún façi háitam najol. Am gasottún am aró hátol gasottún façi háitam najol. Gasor sabat boi háitam ar raf najolor faní, bafile aiye hádani. Masin halottún sai anitam, ketittún moris baiyon anitam. Masin halottún sai anitam, ketittún moris baiyon anitam. Goru mucór dud háitam, yara háte loi tani, bafile aiye hádani. Cít hále dui fira banai, butsi loi dóri háitam berai. Cít hále dui fira banai, butsi loi dóri háitam berai. Házur rocidi dui fira háile aiye zurani, bafile aiye hádani. Bini bat aró dupos fira, najol sini di háile Allah. Fini bát aró dú fac fira, nacol sini di háile mira. Fini suwa furai di háitam dolo bac ani, bafile ariye